Duras. Walser. Nietzsche. Deleuze, Debord et Debray. Wittgenstein. Bataille Benjamin Badiou. Müller. Moi. Bredel. On y va. Sieh dir die Menschen an. Der eine ist Gift für den anderen. Cela dit, j'aime mieux être un connard qu'un opportuniste. Répète. J'aime mieux être un connard qu'un opportuniste. Es gibt Tiere, die sich weigern, menschlich zu sein. Avant tout, il s'agit d'hommes. Dem Fall aus dem Paradies entspricht der Sturz aus der Animalität. L'homme, c'est un animal brisé. Hört auf zu jammern, das Gute existiert nicht. Kein Mensch ist entweder gut oder böse, schuldig oder unschuldig. Hört auf zu jammern, das Gute existiert nicht. Ce sont tous des êtres humains. Sie alle sind Menschen. Menschen, die sich als Tiere ausgeben, um menschlich zu erscheinen. Paraître humain, qui veulent paraître Das humain. Gute existiert nicht. Das hättet ihr früher wissen können. Das war bekannt. Vous auriez dû le savoir plus tôt. C'était un fait connu. J'attendrai ton retour. Also ist Fernsehen. Achso. Ey, genau. Mais après, je vais voir chanter. Il y a que personne. Ah oui, oui, le château. Genau. Que signifie la pensée? Bonne question. Man denkt nicht ohne Grund. Toute pensée est induite par les impulsions du surménage. Der Denkakt riskiert das Subjekt zu zerreißen, indem ihm seine Gewissheiten nimmt. Et celui qui se croit en certitude ne se met jamais à penser. Cet acte va à l'encontre de l'opinion. Oui, l'opinion. Qu'est-ce que c'est l'opinion? Qu'est-ce que l'opinion, messieurs, dames? L'opinion repose sur les erreurs de raisonnement de ceux qui ne pensent pas. L'ouverture aux idéologies naît d'une complexité exacerbée. Oui, merci beaucoup. Auf dem Plateau der Meinungen setzt sich Ideologie ins Unendliche fort. Unendlich. Du musst der Meinung in dir selbst widerstehen. Ouais, mais plutôt que de rassurer,
Vous ne pensez pas que la pensée déstabilise? Man muss wissen, C'est possible. man muss wissen, dass es Denken nur als verliebtes Denken gibt. Verliebt bin ich, wenn ich bereit bin, meine Ziele aus den Augen zu verlieren. Die Ziele sind am ehesten auffindbar, wenn man sie gar nicht sucht. Wie soll das denn gehen? Kreativität? Denken ist nicht an sich eine Krankheit, aber es gibt Leute, die es krank macht. Man kann Denken nennen, was sich auf Wagnis eines Bruchs mit seinen Bedingungen einlässt. Dialektisches Denken vertraut sich den Grenzen seiner Evidenz an. Es gibt Leute, die es krank macht. Aber wer denkt, weiß um die Bedingungen, indem er sich ihnen widersetzt. Die es krank macht. Vor allen Dingen entsteht Falsches aus Fantasielosigkeit. Der Blinde sieht, was dunkel ist im Licht. Alles bleibt in den Nebel seiner Inkonsistenz getaucht. Inkonsistenz. Nur blinde Augen sehen das Sein als nichts. Kein Denken, das nicht eine Dunkelheit folgte, die das Auge blendet, wie es nur die Sonne kann. Es gibt kein Denken, das die Realität nicht bluten ließe. La réalité renvoie l'homme à une limite. Das Reale lässt den Menschen an eine Grenze rühren. Penser, c'est penser au vide. L'absence de prise de risque rend la pensée dangereuse. Quel que soit le nom qu'on lui donne, néant ou abîme, réalité ou chaos, incommensurabilité ou contingence. Oui, mais l'absence de prise de risque rend la pensée dangereuse. Penser, c'est penser au vide, quel que soit le nom qu'on lui donne. Néant, abîme, réalité ou chaos. Inconsciabilité ou incontingence. Das Inkommensurable oder die Kontingenz. Zum Glück gibt es Nachschlagewerke. Das Inkommensurable bezieht sich auf das Nicht-Messbare, das Unvergleichbare. Die Kontingenz ist die Nicht-Notwendigkeit. Okay. Alles klar? Nous devons voir en Dieu un couplet qui réduit le sujet au néant. Sein Schweigen gleicht dem Schrei der Kontingenz. Angst hat, wen die Furcht verlässt. Non, non, non. Mais La- si. Non. Mais La- oui. Non. Mais, Non. D'accord, Non. mais c'est Non. pas La pensée n'est qu'une autre manière de nommer le courage, dans le contexte de son absence. D'accord. Kein Mut ohne Übermut. Der Ausweg ist die Verstrickung. An sie klammere ich mich. Die Wie Verstrickung. an meinen einzigen und Non, non, tu dois dire oui au destin, car il n'existe pas. Il n'y a rien d'autre que la contingence. Ton destin est de ne pas en avoir un. Ne vis pas comme si tu n'en savais rien. Kooperation mit Kontingenz ist Merkmal allen Denkens, das sich dem Diktat der Notwendigkeit widersetzt. Oh, danke schön. Also, die Philosophie kennt den Skandal des auf den Tod zulaufenden Lebens. Horror einer Unsterblichkeit, der die Ewigkeit als Hölle anzieht. Ich meine, das muss man sich ja mal vorstellen, ne? Kein Leben jenseits seiner Gewalt und Unlebbarkeit. Nichts als diese Welt. Nichts als diese Welt. Nur diese Welt. Ma chère, aucune vie au-delà de sa violence et de son inanimité. Ihr, der Welt, entspricht ein Denken der Winkel und Verstecke. Pensée labyrinthique qui risque de se perdre. Mais oui. Allegorisches Denken der Allegorie gewordenen Welt. Mais le mystère du monde réside dans son absence de mystère. Et qu'est-ce qu'il est pénible à regarder. On préfère imaginer ce à quoi elle pourrait ressembler. Le fait même de rêver est une traumfigur. Le fait même de rêver est un... Oui, ma chère, on a compris, c'est bon. Erwartungen sind da, sich nicht zu erfüllen. Und die Hoffnung stirbt bekanntlich zuletzt. Aber sie stirbt. Kennt
Kennt jemand die Lösung? Lösung? Kennt jemand die Lösung? Was ist die Lösung? Non, il n'y en a pas, il n'y en a pas. Lösung? Es gibt keine. Was? Es gibt keine. Es gibt keine. Okay, Es gibt keine. Es So wie Liebe d'espoir, pas d'espoir. ins Unbekannte. Ouais, et après tout ça, la pensée en déroute n'est pas toujours une illusion romantique. L'argument dérive vers l'anonymat, où sa consistance se frotte à l'inconsistance. La ligne se multiplie, soumise à la dispersion. Elle brise le dictat de la linéarité. Die Strenge des Denkens liegt in der Bereitschaft, sich im Vollzug seiner selbst verloren zu gehen. N'importe quoi. Alors que le romantisme décrit sa tragédie comme un bonheur. La pensée ouverte sur l'avenir risque de repartir les mains vides. L'amour tue. Ok, son échec sera absolu et irréversible. Nur ein Denken, das die Grenze seiner Kompetenzen verletzt, kann Denken genannt werden. Ist das jetzt die Lösung? Einverstanden. Es bewegt sich jenseits der bekannten Wege und ist doch ganz von dieser Welt. Dass der Mensch mit seiner Welt verschraubt ist, heißt nicht, dass er ihr bruchlos angehört. Sans sortir, mademoiselle, de la réalité. Le promeneur erre dans l'inconnu comme un aveugle. Indem sein Kosmos zerfällt, erfährt er die Zugehörigkeit zur Welt. Tja, im Spaziergang lösen sich die Realitäten auf. Das Plus fort, Chaos. Und die Ordnungen verschwinden. Und das Chaos beginnt und die Ordnung verschwindet. La disparition des ordres révèle leur irréalité. Man erkennt Dummköpfe daran, sich in Pathosformen von Freiheit und Erlösung zu ergehen. Il n'existe pas. Es gibt vielleicht Lösungen, aber die Erlösung bleibt aus. Ouais, mais de toute façon, on vous l'auriez dû savoir plus tôt. C'était un fait connu. Das war erkannt. Vous auriez dû le savoir plus Plutôt, tôt. C'était un fait connu. C'est à vous maintenant. La solution, vous trouvez dans le texte 2. Gott, ja, mein Gott. Oh mein Gott. Es gibt weder ein Jenseits noch ein Diesseits. Mais il y a cette porte, Falzer. Quelle porte? Ja,
Vielleicht ist da eine Tür, aber sie öffnet sich auf nichts. Wer durch sie hindurchtritt, fällt auf sich zurück. Oui, ne progresse pas, on le sait, mais nous côtoyons un abîme impossible à traverser. Und dennoch sind wir eine... Oui, une passerelle. Une passerelle qui s'étend vers l'indéfini. Bla, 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 bla. Tu dois te contenter de l'inexistence de Dieu. Eher verzeiht man Gott, dass nicht existiert, als den Dichter auszusprechen. Comme tout le monde, c'est facile tout ce que tu dis. Il est plus facile de croire à un Dieu mort que de ne pas croire du tout. T'es sérieux? Ja, aber am Christentum ist doch problematisch, dass es die Inexistenz Gottes zu vernebeln droht. Besser. Erste Lektion des Christentums. Oui, première. Gott ist tot. Nun glaube an ihn. Dieu est mort. Crois en lui, c'est tout. Mort. Vous auriez dû le savoir plus tôt. C'était un fait connu. Qu'est-ce que c'est l'art? Gute Frage. Was ist... Kannst du mal halten vielleicht so? Danke. So, danke. Quatrième promenade, was ist Kunst? Qu'est-ce que l'artiste? Qu'est-ce que l'art? Le moralisme est amoral. Il veut avoir raison, quoi qu'il arrive, au lieu de comprendre. L'art ne peut être corrigé. Chacun sait qu'il y a son prix hors du marché. Il faut être prêt à le payer, c'est tout. L'art ne consomme... Arrête, non. Die Bereitschaft dazu, für sie zu bezahlen. La confiance en soi est stérile. Tu dois savoir que tu n'y arriveras pas. Seul l'abandon des certitudes peut ouvrir la perspective d'une forme. D'une nouvelle forme. Oui, si tu veux, c'est la même chose. Und dennoch gibt es kein Jenseits des Marktes. Nur Idealismen und Moralismen bestreiten. Le marché est omniprésent, bien mais sûr. il n'est pas tout. Bah non. Il se contredit toujours. Widerspricht sich immer wieder. Toujours. Tel un abruti. Plakat hochhalten. Leute, nur die Kunstwerke zählen, die zum Unaussprechlichen einen Abstand wahren, statt es hervorzuwühlen. Ja, also nochmal. Allez, l'art contemporain alors. Okay, ja. Boah. Gleichzeitig ist Kunst durch Zukünftigkeit statt durch
Adoration. Eines heute, das jetzt schon die Vergangenheit der Zukunft zu sein beginnt. Ja, ja. Zukunft, ja sorry, das steht hier. Zukunft nenne ich, was eine Öffnung ins Tatsachengewebe reißt. Als Riss ist sie durch die Zeiten präsent. Gegenwartskunst ist Kunst, dass sich diesen Rissen statt ihrer konsensuellen Leugnung anvertraut. Sie, die Kunst muss sich der Formlosigkeit öffnen. Ja. Ben oui, il doit s'ouvrir. Kunst hat so viel Chance wie die Form und nicht mehr. Punkt. Kein Punkt. Komma. Das Kunstwerk weist eine Lücke auf, weil es auf die Lücke im Wirklichen verweist. Deshalb. Das Kunstwerk weigert sich, die Lücke zu schließen, denn sie ist real. Man stopft die Lücke mit Stroh, um die Lücke zu schließen, auf die es bezogen bleibt. Oui, oui, mais l'art authentique ne se soucie pas des catégories. La pensée éclairée ne peut supporter la réalité. C'est varié. La lumière ne peut se faire qu'avec des ornières. Oui, on ne peut pas les retirer hors du champ de la pensée, hors l'art. On risquerait de se heurter à quelque chose de hors norme. Die deutschen Philosophen, die regen sich immer so furchtbar auf. Ich verstehe das nicht. Dem Spazierenden kann es passieren, den Boden unter den Füßen zu verlieren. Seine Gewissheiten trüben sich ein. Er beginnt mit Gespenstern zu verkehren, die ihn wie Wahrheiten heimsuchen, um ihn vor die Frage seiner Haltung zur Welt zu stellen. Bien sûr, ça le fait tituber, hein? Es ist schwer für Menschen, mit Gespenstern gefangen zu spielen. Was pas du tout? Dann mach mal. Okay, ja. Sehr der Spaziergang dem Traume gleicht, so sehr versöhnt er mit den unvertrauten Momenten der Realität. Mais il faut souvent exagérer pour clarifier les choses. Qu'une morale. L'artiste ne peut suivre qu'une morale. Celle de faire son travail aussi bien que possible. Je suis le seul à pouvoir accomplir ce que je fais. Oui, la solitude. Ok. Bei mir. Oui, tout le monde connaît ce Okay, weiter, dann sagst du noch was. Nach Abschottung. So, bei mir ist es der Wunsch nach besinnungsloser Einsamkeit. Ouais, toujours ton cas, toi. Toujours. Die Welt kann Gefängnis und Wüste sein. Die Gefangenen denken an Ausbruch. Jedenfalls reißen sie die Mauer mit ihren Köpfen ein. Okay, Kafka. Jetzt komme ich. Das Subjekt wird nicht... Le sujet n'appartient pas au monde. Il représente l'une de ses frontières, bien sûr. Le sujet est celui qui prend la liberté de ne pas en être un. Kein Ausbruch, der kein Ausbruch wäre. Chaque départ est une explosion. Boum. Panik! Panik! Panik überbraucht den Eingeschlossenen! Für Freiheit ist kein Preis zu hoch. Pas de prix. La liberté n'a pas de prix. Ok, d'accord. Jeder. Mais le preneur peut parfois perdre pied, hein? Jeder kennt das Bild des die Zellwände mit seinem Schädel einrennenden Häftlings. Im Zustand der Panik versagt die Vernunft. Ja, und was tut die Vernunft anderes, als Chaos in die Welt zu bringen? Merde, putain! Das war bekannt. Vous auriez de le savoir plus tôt. C'était un fait connu. Eh, c'était comment les bras? C'était bien là? Tip top, hein? Vous avez assuré. Die meisten Hunde wären sinnlos.
Schau mit den Lassen. Normal muss ich Absolution. Absolution. Hätte die ganze Besetzung. À vendredi. Donc tu reviens peut-être après. Ouais. Die, oh, das ist mit Muscheln. Oh, die ist aber auch sehr... Ja, auch mit Muscheln machen. Les cris. Écris. La routine ne doit pas s'opposer à la pensée, car celle-ci peut-elle même devenir routine. Und wie das Schreiben hat auch sie ihren Preis. Comme toujours. Wer schreibt, beschreibt, was vor aller Augen liegt und dennoch unsichtbar bleibt. Ja. L'écriture donne la parole aux régions inexplorées. Tu penses? Oui, j'en suis sûr. Das Schreiben nimmt dem Schreibenden das Schreiben aus der Hand. Das Schreiben nimmt dem Schreibenden das Schreiben aus der Hand. L'écriture offre des écrivains, oui, bien entendu. Es bedeutet, dass tatsächlich etwas passiert. La valeur d'une chose ne réside pas dans ce qu'elle vous apporte, mais dans la somme qu'elle vous a coûté. Ah, ça c'est une réalité. Seuls ceux qui exacerbent leur situation passent à la caisse. Bah oui, oh. Exactement. Ouais, en plus c'est cher. An sich zweifeln kostet viel. Verzweiflung ist umsonst. Les doutes coûtent cher, mais le désespoir est gratuit. Je ne vous apprends rien. Schreiben bedeutet, unendlich zu bezahlen. Ouverture de l'économie à la et en économie. Grenzenlose Pensée illimitée. Illimité. Schreiben heißt, sich beim Sterben zuzusehen. Alles, Santé. alles, was nicht Literatur ist, langweilt mich und ich hasse es, denn es stört mich oder hält mich auf. Oui, mais mourir est un acte difficile et être mort, c'est bon pour les idiots. Wer lebt, tut es aufs Gleis seines Verlustes gestellt. C'est la vie elle-même. Der Preis des Lebens ist das Leben selbst. Le prix de la vie, c'est de se détacher de soi. Bien entendu. Qui n'est pas prêt? Zu verfehlen. Das Leben selbst. Schon verloren. Comme toujours, ce n'est que dans l'échec que le compte y est bon. Ja, aber nicht das Geld. Le salut réside dans la souffrance. Im Leid. Im Leid steckt Rettung. Zuletzt ist aber alles non, tout n'est rien du tout. Bien. Le savoir vivant, c'est être Corinne. Oui.
pas. C'est pas. Qu'est-ce qu'on ça? La vérité, oui, la vérité. Oui, la vérité. Hört auf zu stöhnen. Jetzt sprechen wir über die Wahrheit. Wer schützt mich vor dem, was ich weiß? Personne, personne, personne. La vérité se déguise en vérité, mon cher. Erst im Verrücktspiel der Sprache kommt Vernunft zu sich. Verrückt? Es ist die Sprache, die am Sprechen hindert, nicht ihre Lust. Denken erschöpft sich nicht im Wissen. Denken heißt, der Wissensautorität sein Vertrauen zu entziehen. Wer beim Denken nicht bereit ist, den Kopf zu verlieren, denkt überhaupt nicht. Die meisten Hunde bellen sinnlos. Wie vorhin? Genau. Wenn schon in der Ferne jemand herunterkommt. Manche nähern sich ruhig dem Fremden, beschnuppern ihn und ja, und wenn erst, aber wirklich erst, bei verdächtigem Geruch. Ja. Also man könnte eine Kulturgeschichte des Narzissmus schreiben. Sie deckte sich mit der Kulturgeschichte der Dummheit, ja, der Mutlosigkeit und Regression. Mit Selbstentpolitisierung, mit gutem Gewissen, mit Infantilismus, dessen Aktivität darin bestände, alles Neue als Gefahr zu interpretieren, um in Nostalgie, Sentimentalität und Romantik zu fliehen. Polyhysterische Vereinfachungen unterschlagen die Komplexität der Lage. Sagst du so? Ja, sie beunruhigt ungemein. Total. Dünnheit ist immer rechts, kommt aber meistens von links. La bêtise est toujours à droite, mais vient souvent de gauche. Aber links sein heißt nicht unbedingt gut sein. Aber meistens schon, oder? À gauche, à gauche, à gauche. Non, non, c'est bien. Non, non, c'est non, non, non. C'est à gauche, à gauche. À gauche, celui qui refuse la position de la bonne conscience. Sag ich doch. Links ist vor allem, wem es in faktische Plus fort, Valzer. schwerfällt es zu sein. Pourquoi la pensée ne devrait-elle pas se plier, se tordre, se déchirer? Pourquoi pense-t-on pouvoir s'en sortir sans acrobatique, sans athlétisme? Parce que sinon on a des courbatures le lendemain. Hein? Voilà. Ouais. Prends un bain chaud alors dans ce cas. Clément. D'accord. Celui qui n'est pas prêt à perdre la tête ne pense pas du tout. Okay, was sagt Walser Also dazu? ich fasse es mal zusammen. Das einzig Mögliche ist, die Zerstörung des Geschriebenen durch das Geschriebene einzusehen. Walser hat immer recht. Das ist ja klar. Grüßen können. Das war bekannt. Vous auriez dû le savoir plus tôt. C'était un fait connu.
Le succès! Qu'est-ce que c'est le succès? Ça nous perturbe. Solange ausbleibt, hofft man auf ihn. Lorsqu'il se vend, qu'il efface les derniers espoirs. Nichts ist so deprimierend wie Erfolg. Rien n'est plus déprimant que ce putain de succès. Auf seinen Lorbeeren auszuruhen ist so gefährlich wie auf eine Schneewanderung auszuruhen. Du nickst ein und stirbst. Tu meurs dans ton sommeil. Il est aussi dangereux de se reposer sur ses lauriers que de la neige. Tu t'endors et tu meurs dans ton fucking sommeil. Das hättet ihr früher wissen können. Das war bekannt. Vous auriez dû le savoir plus tôt. C'était un fait connu. Encore une. Ok. C'est pour vous. Oh, fashion sculpture. Mais comme c'est beau, ça, merde, il est homophobe. Merde. Putain, le moment de grâce vient de passer. Chier, pas les personnes. Das hättet ihr früher wissen können.